Radio, FM radio twi kok kaham kaham sai kwlangkha, chwngbo khna laikha. Tei chini takhuk Raja buktwi bahai hamya wngnai thwikya. Chini o hayungno bo yakarwi thangkha. Tei chini yakhrai bodol ni wngnai chwng aswk hachal hachal ni hotat khai wngkha ba, norok gana ba, norok thangrai sidi hwnwi. Tei hachal ni borok chwng kok khaima bai chwng khlaijakha. Bahai bahai khe bini wngkha wngwi sijak kha bo. Chini o hayungno yakarwi thangkha. Bahai khe thwikha sasi tabuk. Chwng bono naikhe kidney pathor hinwi. Aboni kidney pathor bono chwng operation khlaimani kom tei kisa tongo, kisa oborok. Oborok khainai. Hinkhe bo miya horo khe bo thwimani hinkhe mairok chabaiwi, boni bithirok pura chaiwi, rokoi tongphuru atumsa hotat khe bo. Tamjani bo mai chai phaikha hinkhe apri kisa chana hinkhe bono ang apri kisa khuijani rikha. Hinkhe bo chama chai mokol nugo, mokol nugo hino atumsa. Moso gwnang da nwng ano da moso gwnang chumai charwkha hinkhe. Ang moso gwnang da bai khuijani ano no. Ang ko ta moso rok helep jagya chini sarikha. Gao si koni hini ang ko ang tamjani ka saimani saimani ani. Hinkhe bo Jisu, Jisu ano basidi, basidi hinkha. Hinkhe o sugo saimani saimani saimani. Bo wak wak kwpakha, kwpakha hinkhe. Tei kunu chok tongmani ani. Hamya khlaimani bwswk balok kha? Bo se April o chwng twlang bono GB o. April theke 3-4 mas. 3-4 mas hingkha tana. Hingke ja thwimani khe miya horon thwi, hotat hotat. Miya horo no jarok kana mai sai. Hingke bo ang tang rok saimani, ang no tang kana GB rogo twlang mano ang saimani, ang to aswk. Do, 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 abo to kai kai.